Mejuah-juah, salam sehat, salam kemerdekaan man banta kerina. Wari enda siperingeti me wari kemerdekaan bangsanta Indonesia. Mari sigejapken maka kemerdekaan bangsanta e me pemere Dibata si ngarak-ngarak perjuangen orang tuanta si arah lebe. Arah kemerdekaan bangsanta, ate Dibata gelah kita nggeluh i bas perukuren si maba kemerdekaan man kerina tinepa. Alu mehamat perpulungen ipindo kami tedis. Mari sipuji Tuhan, sipenangkih ende-endenta arah kitab ende-endenta nomor 1 ipandu singer ras organista. O Dibata si mulia, si ngerajai doni e, kasa kai kin masa gia, terangndu Bapa la bene, asupen kelewet kami, tak erbage susah perang. Bapa si naruhken kami, Kam kap matawari terang. Mari ras-ras kita ngendeken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Indonesia, tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu hidupku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. I bas gelar Dibata Bapa, si mereken kemerdekaan man manusia, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si mbebasken manusia i bas dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi manusia jaga kemerdekaan e. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kebujuren kap mahansa bangsa jadi mulia, dosa si erbahansa bangsa jadi juru. Kuan-kuanen 13 ayat 34. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 293 ayat 1. enggo banci kam kundul. Puji-pujin man Dibata si mereken kemerdekaan. Keleng ate Dibata erbahan kita merdeka. Kita imerdekakenNa alu mereken diriNa nggancihken kita ngalaken kematen. Kemerdekaan e me pemere Dibata si seh kal ergana man banta. Terpujilah Tuhan, kita enggo merdeka i bas jajahen dosa nari. Kebebasen i bas kuasa dosa nari, e me palas kegeluhenta maba kemerdekaan man kerina manusia. Terpujilah Tuhan, kita enggo imerdekaken Dibata, gelah kita dat gegeh maba kemerdekaan man kerina manusia. Dibata kap si njamini kemerdekaanta seh rasa lalap, seh maka lanai kita tertaban i bas kegeluhen si la erguna nari. Terpujilah Tuhan, ikuhina kita alu kepentaren, gelah tetap ngasup njaga kemerdekaan, dingen ngisi kemerdekaan alu payo. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 177. Pengakun kerna kinilangasupen jaga kemerdekaan. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, mari dage siinget ras siukuri kuga perbahanenta i bas ngergaken kemerdekaan si enggo ibere Dibata si sedekah enda. Masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng ibenaken. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, kuga dage keputusenta makeken ras ngisi kemerdekaan si enggo ibere Dibata man banta? Masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Mari dage sipindo gegeh ras kepentaren man Dibata guna njagai kemerdekaan negaranta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 374, ayat 1. Mari iundang kami perpulungen tedis. Kata Dibata si jadi pergegeh i bas kegeluhen si mbaru. Dibata enggo ngidah pusuhndu i bas ngakuken kinilangasupenta sedekah enda. E maka tetaplah ukurndu nina Dibata man banta. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna. Roma 12 ayat 2. Sipuji Tuhan si enggo mere gegeh man banta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 86 ayat 1. Perpulungen enggo banci kam kundul. Kata Dibata. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Ibuat i bas Daniel 9 ayat 1 seh 10. Darius kalak Medi, anak Ahasweros, enggo jadi raja i bas kerajaan Babilon. I bas tahun si pemena kenca ia jadi raja, aku sangana mempelajari Pustaka-Pustaka Si Badia, janah rukur aku kerna paksa si 70 tahun Jerusalem terulang, sue ras ikataken Tuhan man Nabi Jeremia. E maka ertoto aku alu tutus man Tuhan Dibata, mindo man baNa alu mengisngis, erpuasa, make uis guni janah kundul i bas abu. Ertoto aku man Tuhan Dibatangku, dingen kukataken dosa-dosa bangsaku. Ningku, "O Tuhan, Kam kap Dibata si mbelin, e maka ipehaga kami Kam. Kam tetap i bas padanNdu, janah kekelengenNdu la mobah man kalak si erkeleng ate man baNdu, janah ngelakoken kai si iperentahkenNdu. Kami enggo erdosa, jahat dingen salah perbahanen kami. La ilakoken kami kai si iperentahkenNdu man kami, janah isilahken kami si bujur si icidahkenNdu man kami. La ibagiken kami nabi-nabi suruh-suruhenNdu, si ngerana i bas gelarNdu man raja-raja kami, man pemimpin-pemimpin kami, man nini-nini kami, ras man kerina bangsa kami. O Tuhan, Kam tetap ngelakoken si bujur, tapi tetap ipekitik kami diri kami jine. Si enda kerina nge kami ngelakokenca, subuk iringan i taneh Juda ras Jerusalem, bage pe kerina kalak Israel si ikerapkenNdu ku negeri-negeri si ndauh ras si ndeher erkiteken la ia patuh man baNdu. Raja-raja kami, pemimpin-pemimpin kami, bage pe nini-nini kami, perbahanenna kerina man kemalemen, kemalanken, janah erdosa ia man baNdu, o Tuhan. Kam melias dingen dem alu pengalemi dosa, aminna gia kami ngo ndimbak Kam. La ibagiken kami Kam, o Tuhan Dibata kami, tupung isuruhNdu kami nggeluh rikutken undang-undang si niberekenNdu man kami arah nabi-nabi suruh-suruhenNdu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluh si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus, Perpulungen si nikelengi kami, kam kerina GBKP Runggun Cibinong, mari sipesikap pusuhta guna ngaloken Kata Dibata ras kita ertoto, mari ertoto kita. Ikataken kami bujur nandangi keleng atendu si luar biasa i bas kegeluhen kami, 75 tahun itemanindu Indonesia ndalani kegeluhen kemerdekaan. Aminna pe i jah-i je melala denga si harus man pesikapen. Kami pe pribadi lepas pribadi selaku warga negara perlu denga melala hal si perlu ipehuli, ipesikap i bas diri kami. Janah i bas Kata Dibata i bas kesempaten enda mpersingeti kami, gelah i bas kami megiken Kata Dibata e tuhu-tuhu kemerdekaan enda banci imaknai, iertiken kami alu positif. Guna kami muat bagin pekena-kena negara kami enda. Ngerana Kam, Tuhan, kami kerina anak-anakNdu, enggo sikap ngaloken KataNdu, gelah tuhu-tuhu KataNdu e ringan i bas kegeluhen kami, gelah banci kami mengisi kemerdekaan enda alu mehuli. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, i bas Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas kebaktin peringeten hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia, 75 tahun kita merdeka. Palas Kata Dibata i bas kesempaten enda ibuat i bas Titus 3 ayat 1 seh 10. Titus bindu 3 ayat 1 seh 10, ogeken kami man bandu kerina, tertinggel-tinggel kam kerina perpulungen. Batang belinna, lagu langkah kalak Kristen. Persingetilah ia kerina gelah patuh man pemerentah ras si erkuasa. Ibegikennalah katana, dingen nggit ndalanken kerina dahin si mehuli. Katakenlah man bana gelah ola ia ncukuraki kalak si deban, tapi erdame dingen meriahlah. Janah mehulilah min perbahanenna katawari pe nandangi kerina manusia. Sabap kita pe nai labo sieteh mehuli, nggit ngelawan dingen erbahan salah. Kita ikuasai kerincuhen kula ras erbage-bage sura-sura. Kita nggeluhken kegeluhen si jahat dingen dem ate cian. Segat ate kalak kita, janah kita pe segat ateta kalak. Tapi asum Dibata si ngkelini kita nehken perkuah ate ras kiniulinNa man banta, kita enggo ikelinina. Kita ikelinina labo erkiteken perbahanenta si mehuli, tapi erkiteken perkuah ateNa nge. Kita ikelini Dibata arah Kesah Si Badia, si erbanca kita tubuh peduakaliken, gelah sialoken kegeluhen si mbaru alu mbersihken kita. Dibata nguseken Kesah Si Badia si la ersibar man banta arah Jesus Kristus si ngkelini kita. Gelah erkiteken lias ateNa banci kita rembak ras Ia dingen ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin, si iarapken kita. Kata enda tuhu kap. Ateku min gelah igegehindu ngajarken kerna si enda, gelah kalak si enggo tek man Dibata tutus ndahiken dahin si mehuli, si metunggung dingen erguna man manusia. Silahkenlah ranan si jabapen si sia-sia, kerna terombo nini-nini nai. Ola rubat, dingen ola si jabapen kerna undang-undang. Enda kerina si lang-lang dingen la lit gunana. Kalak si erbahan perpecahen i bas perpulungen ajarken seh dua kali, jenari sirangi ia. Seh jenda. Salom ras mejuah-juah man banta kerina, salam kemerdekaan. Aminna pe situasi i bas kesempaten enda pandemi langa ngadi, tapi tetap kita mengisi kemerdekaan enda alu berpikir positif, alu berpikir terbuka i bas ndalani kegeluhen enda. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, temanta sendah e mekap Dibata si ngkelini, Allah yang mengasihi. Bagem kira-kira terjemahenna i bas bahasa Indonesia. Adi kita ngerana soal kemerdekaan, mungkin piga-piga kam orang tua kami si tubuh tahun 50, tahun 40-an kuakap, adi menurut data si lit bas kami, labo lit tahun 40 pertubuhna. Mungkin, oh, mungkin ya, mungkin Niting Pani mungkin, tahun 40 mungkin. Nanti saya cek lagi. Seperti itu. Ertina perpulungen Tuhan si tubuh tahun 40, tahun 50, tahun 60, 70, bagelah. 80-en, bage melah ban kami tambah-tambahna sitik. Tah 90-en pe enggo igejapkenna bage ia. Lit perasaan, lit semacam kekaguman bas ia. Ertina megah kal nge akap adi enggo mulai bulan-bulan kemerdekaan bagenda. Adi nai, ertina enggo mulai ndeher bulan-bulan kemerdekaan, kuta nai, rumah sekolah pe bersihken, rumah sekolah pe nai bersihken. Bage ia. Gang-gang ku kuta pe, dalan ku kuta pe kerina, ban ka gapura-gapurana, ban ka hias ka kerina, mejile, nai, bage ia. Jadi, sifat kegotong-royongen e, sifat, ntah pe biak kebersamaan e, komunitas eda kam selaku warga negara, ntah pe selaku warga kuta, selaku warga kampung, bagem kira-kira, kerina bergotong royong ia kerina, meriah ukur, bersukacita, bagem kira-kira. Jadi, adi gundari la sieteh kai perbedaan, apakah karena perubahan zaman, apakah erkiteken perubahan zaman si terjadi bas kegeluhen enda, memang kegeluhen berubah ya, tapi lanai bo kita nari ncakapken soal kemerdekaan anak-anak si gundari enda. Lanai nari kita ncakapken soal kemerdekaan. Bahkan nandang-nandangi ke 17 Agustus e kin pe lupa ka kita bahwa 17 Agustus e mekap wari kemerdekaan i tengah-tengah negaranta, perpulungen ni Tuhan. Jadi wari enda kita ipersingeti arah Kata Dibata si seh man banta, ibenaken arah invokasionta ndai, gelah ertorosen kari pesan Kata Dibata i bas kesempaten enda, i bas kita memaknai kemerdekaan negaranta Republik Indonesia, 75 tahun kita enggo merdeka. Ipesankenna, ipesehna si jadi persinget man banta perpulungen ni Tuhan i bas kita mengisi kemerdekaan negaranta, bahan invokasio ngerana kerna pengajaren kepentaren si sehken raja. Jadi, lit pemahamen paksa si bahwa adi pemimpin mehuli, adi pembesar-pembesar, kalau pembesar-pembesar itu berpikir baik, berpikir positif, berpikir terbuka, erpenembahen man Tuhan Dibata, takut akan Tuhan, maka tidak bisa tidak rakyatnya juga akan mengalami kesejahteraan. Jadi, Kuan-kuanen 14 ayat 34 si jadi bahan invokasio enda isina e me pengajaren kerna sikap pemimpin memahami kebenaran. Isina e me sikap seorang pemimpin, sikap ntah pe tanggapan sekalak pemimpin ngidah uga kin pentingna kebenaran, keadilen e si banci memajuken rakyat si pimpinna. Perpulungen si kelengi Tuhan. Sebab nina ikatakenna i jenda, kebenaran banci nambahi kualitas sada bangsa. Kebenaran bisa menambah kualitas sebuah bangsa. Ketika pemimpin berpikir benar, rukur alu bujur, rukur alu adil, berhikmat, pentar ia ndalani kegeluhenna sebagai pemimpin, maka la banci lang pasti tambah kualitas bangsa si pimpinna e. E maka dalanna gelah banci ia ndalanken kebenaren, dalanna gelah banci ia pentar, gelah banci sejahtera rakyat si pimpinna e mekap harus lebe ia nggeluhken kegeluhen e bersumber ku Tuhan Dibata sebagai sumber kepemimpinenna, sebab Dibata nge si mimpin kerina kegeluhenta. Apai ka adi pemimpin e nggeluh i bas kebenaren nina, ih, luar biasa kal nge adi pemimpin e nggeluh i bas kebenaren. Sebab sikap raja si mengutamaken kebenaren i bas pemerintahenna pasti mereken dampak positif nandangi kegeluhen bangsa. Sikap seorang raja yang mengutamakan kebenaran, yang mengutamakan keadilan, memberikan dampak positif terhadap bangsa yang dia pimpin. Nandangi bangsa si pimpinna. Lit piga-piga raja dalam sejarah kerajaan Israel, Daud, Salomo, Josia, Hizkia, Joas, piga-piga catatan raja-raja yang cukup terberita, cukup terkenal i bas mimpin rakyatna erkiteken ia kin pe memang nggeluh i bas kebenaran Kata Dibata. Nggeluh ia i bas kebenaran Kata Dibata, hidup sederhana, hidup benar-benar mengayomi rakyat, mengutamakan rakyat. Bage ia. Jadi dampak positif e banci i bas bentuk dampak positif E, banci i bas bentuk kemulian ras kesejahteraan. La banci lang da kam, adi pemimpin e mehuli, la banci lang, pasti rakyat e pe ngikut. Pasti rakyat e pe malem atena. Adi pemimpin e bijak, adi pemimpin e luar biasa, adi pemimpin e mengutamaken kerna kesejahteraan. Sekalak teolog gelarna A. Cohen ngataken maka, erpalasken pengajaren Pustaka Si Badia, kebesaran sebuah bangsa, kinibelinen bangsa, la itentuken dari kekuatan militer. Tidak ditentukan dari gegeh militer ataupun perluasan wilayah jajahan. Sebab kita ngerana soal kemerdekaan enda ya. A. Cohen mengatakan bahwa kebesaran sebuah bangsa tidak ditentukan dari kekuatan militernya, tidak ditentukan seberapa banyak daerah jajahannya, seberapa banyak wilayahnya, tidak ditentukan dari, tapi ditentukan arah bangsana e, bage pe pemimpin bangsana e ngelakoken kebenaran ras keadilen. Jadi, apakah 3 tahun selewat, entah 2 tahun selewat, lupa kami. I bas Indonesia Lawyers Club, ikataken Rhenald Kasali, bas bukuna pe si mbaru katakenna Disruption, katakenna bagenda. Yang membuat sebuah bangsa itu menikmati kemerdekaannya dengan baik dan benar itu adalah orang-orangnya, bukan dari sumber daya alamnya. Kalau bangsa yang merdeka, adi kalak si merdeka ertina enggo tehna kai dahinna, enggo tehna kai si man dadapenna, enggo tehna kai si man kuitenna, adi kuitna e pasti berkembang naring. Adi la kuitna e, adi si la man kuiten e, labo perlu man kuiten e, maka da kam, adi kuitna ndai banci ia berbahaya, e maka la isentuhna, bagem kira-kira. Kenapa orang Jepang, ini nina Rhenald Kasali, kenapa orang Jepang bisa terus berkembang sampai sekarang? Karena bukan ditentukan dari sumber daya alamnya, tapi ditentukan dari SDM-nya yang mau terus berkembang. Sumber daya manusiana si atena terus erlajar. Enda me kalak merdeka. Orang merdeka itu adalah orang yang ditarik dari perbudakan, si memang kin bas perbudakan e lanai ntabeh. Ketika kita dipecut, ketika kita diligas, ketika kita dimarahi itu nggak enak. Tapi ketika kita tahu bahwa ketika kita tidak memahami kemerdekaan itu untuk mengembangkan kita, maka kita akan melihat semuanya itu sebagai kemunduran. E maka labo itentuken arah gegeh militer bagi nina A. Cohen enda ndai, tapi itentuken arah ia ngelakoken kebenaran ras keadilen. Ia ditentukan bagaimana mengutamakan kebenaran dan keadilan, kebujuran, kebaikan yang harus diterapkan dalam setiap perjalanan kehidupan bangsa. Jadi tandana bagi temanta enda perpulungen ni Tuhan, Dibata si ngkelini ertina Dibata si mulahi kita i bas keterjajahan nari dalam penjajahan yang lama, masuk ke dalam alam kemerdekaan yang baru, gelah alu bage kita merdeka menjadi anak-anak Tuhan. Kita merdeka menjadi hamba-hamba Tuhan, gelah bage banci kita bebas guna mengekspresiken gambaran kemerdekaanta, guna mengembangken negaranta enda arah kai si banci si lit. Talenta-talenta, kengasupen-kengasupen si ibereken Dibata man banta perpulungen Tuhan. Sebab adi sinen Kuan-kuanen 14 ayat 34 bahanen vokasio ndai, lit dua bagian, ada bagian A, ada bagian B, ya. Adi sinen ayat 34D, 34B, sorry, 34B. Dosa erbanca bangsa e terpuruk. Maksudna apa? Maksudna kai? Adi enggo lit kelemahen, adi enggo salah mabai pemimpin e, salah ia mendorong rakyat si pimpinna, e maka dakam la banci lang terjerumus nge bangsana e. Terjerumus nge bangsa. Kenapa Allah sangat jijik sekali kepada, walaupun sempurna Daud, sempurna Salomo, sempurna beberapa yang lain, kenapa dia sangat jijik, sangat ciga kel atena? Penembahan berhala, perselingkuhan terjadi paksa si. Engkai maka bage? Sabap adi enggo isembah berhala, adi enggo erpersekutuan kita kempak pemeteh-pemeteh si deban selain man Dibata, e maka la ngena ate Dibata e. La ngena ate Dibata. E maka dosa itu menimbulkan korupsi. Karena dosa itu adalah dampak dari dosa e maka keserakahan, kerangapen, rakus, serakah kita. Jadi dakam, adi pemimpin e la erpenembahan man Tuhan Dibata selaku Dibata si ngkelini ia, selaku Dibata si milih ia, e maka terjerumus me bangsana, perpulungen ni Tuhan. Jadi, adi sinen ayat 34b ndai, dosa erbanca terjerumus sada bangsa. E maka dosa si maksud i jenda e me pelanggaren nandangi kebenaren ras keadilen si lakoken raja ras antek-antekna, ras pegawai-pegawena kerina. Bage. E maka adi pemimpin erbahan dosa, banci mpermelaken sada bangsa. Israel terbelah menjadi dua, karena itulah hukuman Allah bagi seorang raja yang menyembah berhala. Luar biasa. Luar biasa kal ketemna paksa si. Pelanggaren kebenaren ras keadilen si nilakoken e pasti mpekitik bangsa e, memperkecil, memperlemah. Menambah jumlah orang miskin, membuat jurang pemisah antara kalak bayak ras kalak musil. Enda me hal si erbanca mela bangsa si bersangkutan. Jadi persingeti kal tuhu-tuhu arah bahan invokasio enda perpulungen ni Tuhan. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, arah bahan ogenta Daniel 9 ayat 1 seh 10 ndai menarik i je. Menarik i je Daniel nehken pertoton syafaat guna bangsana Israel, guna kalak Israel, aminna pe ia enggo jadi orang besar, sudah jadi orang terkenal di Babel, sudah jadi tangan kanan Raja Ahasweros, paksa si enggo jadi raja, tangan kanan Raja Darius, entabi kataken kami, raja, enggo jadi tangan kanan Raja Darius, anak Ahasweros, sorry ya. Jadi, bahan ogen enda ngerana kerna Daniel, aminna pe ia enggo jadi sekalak pembesar i Babel, tapi dia tidak lupa terhadap bangsanya. La ia lupa. Sebab nina di nen ayat 2, imulai ayat 2, ipelajarina pustaka-pustaka si badia, janah rukur ia kerna paksa si 70 tahun Jerusalem terulang. Artina terulang e, lanai lit kalak si ngianisa, artina bicara lit pe kalak si baba ku pembuangen yang, walaupun ada orang yang dibawa ke pembuangan, tapi lanai lit kalak si mpekena-kena kota Jerusalem. Erkiteken kerina, karena semua orang-orang hebat dibawa ke pembuangan. Kerina kalak hebat, ahli-ahli tata kota, imam-imam, ahli-ahli Taurat, kerinalah ibaba ke pembuangan. E maka enggo terulang Jerusalem e. Enggo terulang. Sue ras si ikataken Tuhan man Nabi Jeremia, ikatakenna bahwa 70 tahun kari bangsa Israel ndalani kegeluhen i pembuangen, e maka dah kam lewat kari 70 tahun e, banci ia mulihken, nina. Tapi kepeken, enggo lewat 70 tahun e, e maka dak dik sur, dak dik duk ser, bage me kira-kira. Gugup Daniel. Kenapa sudah 70 tahun, sudah sedikit lewat, tapi kenapa tidak ada tanda-tanda? La lit tanda-tanda padan, tapi janji si janjiken Dibata e tersehi man bangsangku Israel, nina. Man bangsangku Israel. Tapi amin bage gia, ia nehken pertoton syafaat. Nehken pertoton syafaat man bangsana. Megati kita bagenda. Saya dulu dari SD itu sudah melekat. Karena mungkin di kampung kami di Marike itu campur, ada orang Karo, ada orang Jawa. Jadi sampai segundari pe mitos-mitos e lit denga bage ya. E maka dah kam gelar-gelar presiden e pe dah kam ikait-kaitken. Nina ka, Noto Nogoro, nina ka. E maka Soekarno lebe, maka To Soeharto, nina ka. Kari gona ndekah denga e, nina ka, bage me kira-kira. Pas kal bagi pengogenta Daniel 9 ayat 1 seh 10 enda. Nabi Jeremia menubuatkan 70 tahun nanti bangsa Israel dikalahkan, italuken, ibaba ku pembuangen, e maka lepas kenca 70 tahun e kari, ndarat me ia, ntah pe pulah me ia. Bage me padan, bage inubuatken. Tapi kepeken, kenapa tanda-tanda 70 tahun ini belum datang? E maka lit inisiatif, lit semacam dorongen i bas Daniel bahwa saya tidak bisa mengandalkan hanya sekedar nubuat. Saya tidak hanya bisa sekedar mengandalkan nubuat. Adi iandingken bagi Noto Nogoro ndai, bage me kira-kira dah kam. Adi sitimai Noto Nogoro ndai dah kam, enggo me kita boro-boro negaranta enggo getem, bage me kira-kira sitimai Noto Nogoro. E maka Daniel ndai, adi iandingken Noto Nogoro bagi percakapan kami nai anak-anak Marike dah kam. E maka dalam rangka kita mengisi kemerdekaan, jangan tunggu dulu ada orang lain melakukan kebaikan. Kitalah, karena kita adalah bangsa merdeka, karena kita adalah pribadi yang merdeka, tidak perlu dijerleng orang. La perlu ka lebe bendil ka mata kalak e natap kita ka, jerlengna ka kita maka siban ka si mehuli. Artina mari lakukan. Enggo lit palasna undang-undang kita punya, bisa kita akses undang-undang kita di Google. Kita bisa lihat, kita bisa tahu undang-undang dasar itu sebagai palas kemerdekaan. Enggo me enda sieteh kerinana, bage me ia kira-kira. Uga kegeluhen bernegara bas Pancasila, sila pertama sampai sila kelima, enggo sidat. Jadi, arah kesempatan enda kita tidak mengandalkan dengan yang namanya garis tangan, la kita mengandalkan kerna primbon-primbon, la kita mengandalkan kerna si bagenda rupana harus kuakap pagi arah kalak si bagenda maka banci terpimpin negaranta enda, kita lebe sipimpin lebe dirinta. Rekutken temanta tandana Dibata enggo ngkelini kita, mari kita sebarkan kebaikan. Arah kita nggit muat bagin secara positif guna mpekena-kena negaranta enda. Adi cukup nge keuangenta da kam, ula ka kin sidaptar ka surat keterangan tanda miskin, bage me kira-kira. Ula ka kita ndaptar raskin adi enggo, adi beras datasen ramos e kin pe si ngasup kita nukursa perpulungen Tuhan, bage ia. Adi ratusen juta rega mobilta, ula ka kin kita kan daptar premium, bage ia. Semaka kolektenta pe da kam sibereken ku gereja, nukur premium, nukur premium ndai pe la daten bage. La dat regana nukur premium. Em sibereken kolektenta kapndu man Tuhan, sementara Tuhan kapndu enggo membebaskan kita, enggo memerdekakan kita i bas dosa nari. Daniel tidak bertumpu kepada hal itu. Tapi Daniel ipilihna ertoto, berdoa sepaat sebagai dia pemimpin, sebagai dia orang hebat, sebagai dia pembesar. E maka ikatakenna i jenda, make uis guni, berkabung, berpuasa. Memilih untuk mendekatkan diri kepada Tuhan, ibabana kerina, iajukna, idorongna kerina kalak Israel si tading i pembuangen nai. Katakenna, "Ayo kita berpuasa. Taruh abu di kepala kita. Pake uis guni. Tanda kita meminta pertolongan kepada Tuhan." Jadi da kam, selain hebat pe kita, harus memang lit ka nge hubungen si mehuli ras Tuhan sebagai pemimpin si mehuli. Sebagai pemimpin. Jadi Daniel tidak mengharapkan yang namanya aji mumpung. Tapi selain dia berdoa, dia bekerja. Ilakokenna kai si banci ibahanna guna kiniulin kerajaan Persia paksa si. Kerajaan Persia, erkiteken Darius me paksa si sebagai raja Persia. Raja Persia. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, Daniel mbenaken pertoton sapatna alu mengakui kebelinen, kinibelinen Dibata. Dia akui kebesaran Tuhan itu. Iakuina kebesaran Tuhan. E maka ipindo Daniel pemulihen Jerusalem labo erkiteken kebenaran i bas dirina ntah pe kalak Israel, tapi guna Tuhan. Daniel berani berdoa, "Pulihkanlah Jerusalem." Sama seperti kita sekarang ini, pulihkanlah Indonesia. Bukan karena siapa kita, tapi karena kebesaran Tuhan itu. Karena Tuhan bisa melakukan apa saja. Banci lakokenna kai saja guna memulihken Indonesia i bas dampak virus corona enda si luar biasa. Perpulungen ni Tuhan, tanda Dibata engkelini kita, adi ning kami, kami kerina pendeta-pendeta sepakat tidak akan mengkhotbahkan sesuatu hal yang terlalu di awang-awang. Artina, engkai maka bage, sebab realita pe gundari, orang tidak mau, orang tidak memaksa untuk meningkat, tapi orang hanya diajari untuk bertahan. Karena kalau dipaksa untuk meningkat, untuk didorong meningkat, banci bahaya. Maka kita gundari lebih memotivasi perpulungen guna mengisi kemerdekaan, disiplinlah pakai masker, cuci tangan, supaya kita tetap bisa mengisi kemerdekaan. Jadi, labo kal igenjot kal kerinana, tapi tetap bisa bertahan saja, gelah banci tetap bertahan. Jadi, da kam, memang kita harus dalam mengisi kemerdekaan enda i bas tekanan-tekanan, hal-hal si berat erkiteken pandemi enda, bagi kataken Menko Kemaritiman, katakenna berubah atau punah, nina. Jadi memang melala hal perubahan-perubahan si terjadi bas tengah-tengah kegeluhenta, mari terus mengisi. Gelah ula kita bertumpu kepada aji mumpung. Noto Negoro ndai bage, adi si timai ger Noto Negoro ndai, tah ndigan maka lit Noto Negoro. E maka dari sekarang lah, apa yang bisa kita lakukan? Bage, ula pelawan-lawan, ula pelawan-lawan apa, nggalar PBB, ula pelawan-lawan ka, adi memang listrikta listrik sendekah nge, ula pelawan-lawan nggalar listrik, bage ia. Ula ka kita ka adi enggo ratusen juta ka rega mobilta, ula ka kita ka nukur premium. Ula ka kita ka sidaptarken ka surat keterangan tanda miskin. Ula ka kita ka ndaptar raskin ka. Bage ia. Ula ka mobilta minakna premium, sementara kolektenta ku gereja, harga premium ndai pe la dat bage. Jadi, hal-hal si bage me harus kita ncidahken karakter kemerdekaan i bas tengah-tengah kegeluhen enda perpulungen ni Tuhan. E maka pas kal bahan khotbah enda Titus 3 ayat 1 seh 10 si jadi persinget Paulus man Titus, man perpulungen si layani Titus i Pulau Kreta, katakenna bahwa adi sebelumna i bas pasal 1 ras pasal 2 i bas surat Titus enda ikataken bahwa doktrin sudah diajari, hubungan yang benar dengan Tuhan sudah diajari, maka praktekkanlah hubungan yang benar itu dengan hubungan yang sesama, walaupun menghadapi penganiayaan, aminna pe menghadapi peniksaan sebagai kalak Kristen i tengah-tengah Kekaisaran Roma, tapi marilah cidahken hidup yang lemah lembut, kegeluhen si tetap disiplin, kegeluhen si meteruk rukur. Enda me kata Dibata si jadi palas khotbahta i bas kesempaten enda perpulungen ni Tuhan, ngatakenca man banta kerinana gelah lit teridah hak-hak istimewa bas kita selaku kita kalak si berbeda ras kalak si deban. Orang yang tampil beda. Aminna pe kita ijahati kalak, aminna pe kita iuru-uru kalak, aminna pe kita icurangi kalak. Tapi kita tetap mencidahken kegeluhen si berkualitas i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Maka nikmati saja. Sambil kita tetap berdoa supaya kita bisa, bukan hanya di Cibinong ini, labo terjeng ban runggunta enda, gelah gereja-gereja si deban pe banci menikmati kebebasan beribadah. Bebas pe ningen ka, bebas pe ningen perpulungen kami, bebas pe ia da kam harus ka nge kita ratur. Parkir-parkirta pe pagi da kam harus ka nge sieteh kerinana. Adi memang enggo lanai siat kai segala macam, baru kin pe mobilta da kam. Ya, ayolah. Kadang ada juga runggun-runggun ini yang menarik juga, lupa ku ja sanga ndai. Ada di suatu tempat diparkirkannya mobilnya, jadi dia berdayakan warga di situ, si lit angkotna, maka sewana, maka parkirkenna bas sada ingan, bas ingan parkiran ndai ia reh ku gereja nangkih angkot, bage. Jadi, bebas pe ningen enda kam, ertina labo ka banci kita semena-mena, melala ertanta, melala senta, ndak bisa kita semena-mena. La banci kita rate-ate ndalani kegeluhen enda. Jadi kalak merdeka e mekap orang yang bisa mengangkatkan harkat, derajat, martabat temanna manusia. Adi kita ibereken Dibata kiniliten, ibereken Dibata buatenta lit lebih tinggi daripada orang lain, tandana kita merdeka, tandana kita nggejapken Dibata si ngkelini kita bagi temanta enda, maka dalanta kalah kita banci mereken pembebasan man kalak si deban. Ertina gereja itu harus juga memberikan dampak positif bagi sekelilingnya. Labo enda kita erlumba-lumba ncidahken mbue ertanta, labo kita erlumba-lumba ncidahken mbue sen gerejanta, tapi arah kai buena sen gereja bas kita, arah mbue kerina perpulungen-perpulungen e luar biasa perekonomianna, banci ka min tersampat kerina keadaan di sekitar. Alu bage banci orang pun benar-benar memahami bahwa orang Kristen itu benar-benar orang yang lemah lembut, walaupun dia orang berada, tapi dia tidak pernah lupa diri, tapi dia tetap sebagai orang yang tampil beda, kalak si berkualitas i bas tengah-tengah kegeluhenna. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, merdeka ningen e tanda Dibata ngkelini kita, perpulungen ni Tuhan, ikatakenna bahwa i bas hubungen ras Dibata, kalak Kristen la banci nggeluh ikuasai perasaan mbiar, gugup. Kai pe mbiar, kai pe gugup. Adi bage lenga kita merdeka, kita bukan takut kepada siapa pun, tapi kita takut melukai hati orang. Kita takut tidak menjadi berkat bagi orang lain. Itulah ciri-ciri orang merdeka. Enda me ciri-ciri kalak si enggo ngaloken kekelengen Dibata bagi temanta enda ndai. Enda me ciri-ciri kalak si ikelini Dibata, si ikelengi Dibata. Kita bukan takut kepada siapa pun, kita bukan gugup kepada siapa pun, tapi mbiar kita adi la sikap hubungenta ras kalak si deban. Adi bage, adi mbiar kita, lenga kita merdeka memang. Sebab budak ngenca si lalap ia mbiar i adepen tuanna. Kita nggak perlu takut kepada Tuhan kita, karena Tuhan hadir dalam bentuk Kristus Yesus yang bisa kita sentuh, yang bisa kita mengalami perjalanan hidup dengan Dia, suka duka bersama Dia. Tangis pe kita, Ia pe tangis kita, Ia pe tangis. Sebagaimana Yesus menangisi kematian Lazarus. Jadi perpulungen ni Tuhan, adi kalak si lenga merdeka, dia pasti akan takut. Takut dia. Tapi kita sekarang sudah merdeka. Kata Dibata ngataken, kita lanai bo budak, kita enggo iangkat jadi anak. Kita banci ndilo Dibata alu penggelaren Bapa. Luar biasa sekali loh. Kalau kita bisa, adi kita banci menyebut ntah pe nggelari Dibatanta Bapa, berarti ada kedekatan yang begitu luar biasa antara anak dan bapanya, antara anak dan bapa. Enda me penggelaren sekalak anak kitik man bapa si ngkelengi ia. Jadi arah bahan khotbah sekali enda, ipersingeti kita nggeluhlah kita i bas mengisi kemerdekaan enda alu kiniteken ras pengarapen. Ya, kiniteken ertina nggeluh i bas kepastin maka lit kap Tuhanta si peduli ras engkelengi kita. Erkiteken si kai pe si terjadi man banta, la perlu kitik ukurta. La perlu kitik ukurta. Akan ada hal-hal yang nanti akan membebaskan. Tuhan akan membebaskan kita. Dibata mulahi kita. E maka, perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, marilah simaknai kemerdekaan enda. Gelah ola terjeng seh ku bulan Agustus e ngenca kita, oh, merdeka ninta, dung si lanai ka kita merdeka, dan tu latih ka nge bage. Jadi, mari kita memaknai hal-hal si bagenda rupana, gelah alu bage banci kita mengisi kemerdekaan enda alu mehuli. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu, o Tuhan, kataNdu enggo seh man kami, persingeti kami, gelah kami banci mengisi kemerdekaan enda alu payo, alu mehuli. Bujur i bas kataNdu man kami, Bapa, enda me pertoton kami, sabap Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Alu mehamat perpulungen iundang tedis kam kerina. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo ka kam banci kundul. E maka seh paksana kita ngendesken persembahenta. Dibata enggo njujurken kemerdekaan man banta, gelah reh gegehna kita mbangun kegeluhen si mehuli, si memerdekaken temanta manusia ras kerina tinepa Dibata. Mari dage sisehken persembahenta si jadi tanda kita mpersembahken geluhta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas persembahenta, "Pemere-pemerendu e jadi sada persembahen si merim man Dibata, persembahen si ialokenNa dingen si ngena ateNa. Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus mereken kerina keperlunndu." Pilipi 4 ayat 18b seh 19. Erta ngendesken persembahen rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 471 bait 1. Perpulungen ni Tuhan, bengket kita i bas pertoton syafaat bage pe notoken persembahenta, mari sipesikap pusuh perukurenta, ras kita ertoto, mari ertoto kita. Terpuji gelarNdu, o Tuhan Dibata, mehuli kal Kam nandangi kami, luar biasa kal keleng ateNdu i bas tengah-tengah kegeluhen kami anak-anakNdu. Janah kataNdu pe enggo mpersingeti kami ndai, guna kami ncidahken kegeluhen si berkualitas. Gelah i bas kegeluhen si berkualitas e, banci kami mengisi kemerdekaan enda alu mehuli, alu sikap, aminna pe lit piga-piga kami kalak Kristen. I bas kami, ate kami mengekspresiken peribadahen kami, penembahen kami man Tuhan, lit denga kami harus mengalami tekanan. Tapi tek kami rikutken Kata Dibata i bas kesempaten enda si enggo ibegiken kami ndai, tuhu-tuhu Dibata e erkeleng ate. Kami sangana iproses Dibata jadi kalak si lebih luar biasa, tetap erpengarapen man Tuhan. E maka pasu-pasulah, Bapa. Persembahen si pepulung kami pasu-pasuNdu, gelah banci erguna nandangi gerejaNdu, si tading bas kami pe pasu-pasuNdu, gelah banci tetap kami rengasupna ngataken bujur man baNdu saja. Bage pe ertoto kami man kekelengen kami, Nande Rio, Biring Pane, Karel Sembiring, Tuhan pe si masu-masu ia i bas proses-proses pemulihen kesehatenna. Mekuah dage ateNdu, Kam dage si mereken kesehaten sempurna man kekelengen kami enda arah tambar si panna bage pe perhatian ras perawaten si isehken keluarga. Rikut pe la ketadingen kerina toto perpulungenNdu. Bahanlah toto kami si la serta enda guna kekelengen kami enda banci jadi sempurna erkiteken kuasaNdu, Tuhan. Bage pe ertoto kami man kerina anak-anakNdu si enggo muat bagin i bas kebaktin peringeten kemerdekaan Republik Indonesia 75 tahun enda. Pandita, diaken, song leader, pemusik, multimedia, si enggo muat bagin kerinana. Tuhan pe masu-masu pelayanan kami. Gelah i bas kami nggit ngelayani Tuhan. Tuhu-tuhu kami enggo pulah i bas perbudaken dosa nari. Enggo merdeka kami i bas Tuhan. E maka enggo bebas kami melayani Tuhan. Tandana kami bebas melayani Tuhan, kami banci mengekspresiken pelayanan kami alu tetap kami sikeleng-kelengen, siamat-amaten, sisampat-sampaten. La perlu kami irawai lebe maka kami nggit melayani Tuhan. Tapi erkiteken enggo ipulahi Tuhan kami i bas perbudaken e nari, enggo lit semacam keriahen ukur, kemalemen ate bas kami melayani Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna perayaan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia sebelang-belang negara kami enda, Tuhan pe masu-masu, gelah banci kami pe terus ermeriah ukur. Tanda Dibata erkeleng ate man kami. Tanda Dibata engkelengi Indonesia. O Tuhan, la teh kami ndigan masap virus corona enda. Tapi tek kami, alu kami erpengarapen man Tuhan Dibata, kami banci berdame ras virus corona, alu cara kami tetap make masker, cuci tangan, bage pe tetap disiplin menjaga protokol-protokol kesehatan, ngikuti protokol-protokol kesehatan. Tuhan pe masu-masu kerinana. Masu-masu Indonesia, gelah Indonesia terus berkembang. Kami pe kerina rakyatna, selaku kami bangsa si merdeka, selaku kami pribadi si merdeka, nggit kami mengisi kemerdekaan enda alu hal-hal si positif. Anak-anak tutus erlajar, perbapan pe tutus erdahin, pernanden pe kerinana tutus guna ndahiken dahinna, apakah ia erdahin i darat, bage pe sebagai ibu rumah tangga, ia pe banci ngepkep keluarga, gelah kerina keluarga-keluarga i tengah-tengah rakyat Indonesia enda banci jadi keluarga berkualitas. Tuhu-tuhu Indonesia enda banci sikap kerina. Pemimpin-pemimpin kami pe, Tuhan, bagi khotbah si enggo begiken kami ndai, gelah ia pe banci tetap jadi pemimpin si njaga kebujuren, keadilen, kebenaren, erpersekuten man bandu. Ajarilah kami tetap, ajari pemimpin-pemimpin kami. Bapa si ni Surga, melala si ate kami pindoken kami man bandu, tapi tek kami, Kam kap Dibata si erkuasa nandangi kegeluhen kami. Sasapken ras alemilah dosa kami, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu idur Kam nari. Enda me pertoton kami, sabap reh kami ngendesken pertoton enda i bas sada gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Alu mehamat perpulungen Tedis kam kerina. Mari dage sisehken perpadanen man Dibata. I bas kemerdekaan bangsanta, kita idilo Tuhan gelah njagai kemerdekaan bangsanta. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. I bas kemerdekaan bangsanta, kita idilo mbangun kegeluhen bangsanta gelah bebas i bas kebodohen nari, i bas kemusilen nari ras i bas kinilabujuren nari. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Ia arah Kitab Ende-enden nomor 181, bait 1. Ipandu pemusik ras song leader. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, mari dage sibelasken pertoton bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus, mari dage sibelasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i doni enda bage pe ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina kekelengen Tuhan, tetaplah inget perkuah ate Dibata si memerdekaken geluhndu. Perkatlah, jagai kemerdekaan bangsanta, dingen pakekenlah geluhndu guna maba kemerdekaan nandangi kerina tinepa Dibata. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap. Amin.